¿Qué dice mi gente? Muchas gracias a toda la gente que siempre está al pendiente de este canal, a la gente que se suscribió y a los que se van a suscribir. Tira paro, compadre. Ahí activa la campanita, suscríbete para que no te pierdas el contenido que estamos dando aquí en el canal de Cristian Mesa Oficial. Pues ya sabes, ahí estamos haciendo bromas, estamos ahí, nos vamos que en las noches de lo del misterio, y ya sabes, cosas macabrosas y esas cosas, ¿no? Y pues estas noches especiales que le traigo para los fans. Hay muchos fans que son como especiales, compadre. O sea, que les gusta el vallenato, que les gusta la música romántica. Así que les mando un saludo bien especial a esa banda. Y agradecerles que están aquí y presentar a mi compadre Factor Vallenato. Compadre, ¿cómo estás, hijo? Bien, compadrito, mucho gusto estar aquí. Un saludo para todos tus seguidores. La Rosita aquí, Factor Vallenato presente. Es todo, compadre. Mi compadrito Tony, ¿cómo estás, hijo? Muy bien, muchas gracias, Cristian, por la invitación y aquí estamos para darle. Ya está, con todo menos con miedo, ¿va, compadre? Así Gracias a es. toda la gente que hace sus donaciones. Les agradezco de todo corazón, compadre. Este domingo ya nos toca ir a dar ayuda. Gracias, les agradezco. Y saben que pues siempre se les manda un saludo bien especial a la banda que siempre hace donaciones, a la gente que está en los Estados Unidos, a la banda de Los Ángeles, a la gente de Texas, a la gente que está en Las Vegas, Nueva York, que son la gente donde más nos sigue, Chicago también. Un saludo bien especial. Les agradecemos de todo corazón, compadre. Y ya saben, ahorita vamos a empezar con puro vallenato. Ya somos 235 personas. Vamos, vamos, compadre. Ayúdenos a compartir porque esta noche romántica se va a poner buena. Así que prepara tu mecedora, prepara tu caguamita, prepara lo que tengas ahí y ponte a escuchar música del antaño, compadre. Ya es antañera, ¿no, compadre? Es música romántica antañera. Por allá del 95, compadre, por allá, por aquellos Era años cuando más o estaban más menos, fuertes, ¿va? cuando estaba en su apogeo el vallenato. Ahorita, ¿tú cómo escuchas ahorita el vallenato, compadre? Su segundo aire, como dicen, agarró con todo otra Fuerte, vez. sí. Viene fuerte, ¿verdad? Otra vez el vallenato. Y saludos especiales a la gente de Colombia que nos ven de Colombia y que nos ayuden a compartir allá en Colombia que habemos mexicanos amantes del vallenato. ¿Por qué? No sé. O sea, bueno, sí sé, güey. Es música con un folclore bien. Muy bonito. Muy bonito, compadre. La verdad, sí, güey. Romántico. ¿Quién no ha dedicado una vallenata, compadre? ¿Has dedicado una vallenata, la neta? Sí, compadre. Sí, he dedicado canciones Sí, bueno. ¿Se vallenatas. pueden decir marcas o no? No, sin marcas. Échale, vámonos. Ok, me cambiaron aquí la marca. Pero ya está. Ahí estamos. Ahí está, me tuve que cambiar la gorrita por el tema de las marcas. Pero va, compadre, ¿qué te parece si nos arrancamos con una romanticona y vamos a ir complaciendo y saludando a la gente que hace su donación? Les agradezco de todo corazón. De este domingo que viene, ya saben que vamos a ir a llevar ayudas, compadre. Mira nomás, sigue la empresa de Low Sound Music para que veas cómo está la machaca. Suéltale, compadre, no vendo voz, pero mira qué romántico soy, compadre. Échame con Nubes Negras, carnal. Yo nunca he tenido lo que creías. Tú te confundiste al conocerme. Soy un hombre humilde, vida mía. Pienso ser así siempre, siempre. Porque la apariencia no me importa. Lo poco que yo tengo aquí se queda. Para el cielo no me llevo nada. Ni siquiera unas cuantas monedas. Solo a ti yo dejo estas palabras para que de humildad algo me aprendas. Lloraba pidiendo a Dios para que bien te fuera de vacaciones en tu primavera, para que a tu regreso te vieran todos conmigo, compartiendo yo contigo toda mi felicidad.
solo lluvia para que me enamore de la luna, porque la mujer que amo con otro se va a casar. Lluvia, el cielo me ha mandado solo lluvia, lluvia para que me enamore de la luna, porque la mujer que amo no la besaré. Saludos a Marlene Zamora, hermosa. Te mando un beso. Gracias por tu donación, Marlene. Yo nunca he tenido lo que quería. Tú te confundiste al conocerme. Soy un hombre humilde, vida mía. Pienso ser así siempre, siempre. Porque la apariencia no me importa. Lo poco que yo tengo aquí se queda. Para el cielo no me llevo nada, ni siquiera unas cuantas monedas. Solo a ti yo dejo estas palabras, para que de humildad algo me aprenda. Te fuera de vacaciones en tu primavera, para que a tu regreso te vieran todos conmigo, compartiendo yo contigo toda mi felicidad. Y no pienso intervenir, es la verdad. Si los veo juntos, los bendigo. Solo lluvia para que me enamore de la luna, porque la mujer que amo con otro se va a casar. Lluvia, el cielo me ha mandado solo lluvia, lluvia para que me enamore de la luna, porque la mujer que amo no la besaré. Qué romántico andas, mi Cristian. Qué ronco. Qué ronco también. Qué ronco. Saludos especiales para Víctor Molina. Gracias, carnal, por tu donación. Dios te bendiga. A el guacamole, compadre. Mentiras, mi Cristian. Saludos y bendiciones. Mentiras, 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 mentiras. No, pidió una cara, mi compadre. Consume el fuego aquellas mentiras, y las cenizas de ellas quedaron. Creo que me buscas, creo que deliras. Sigue la senda por donde quedamos. Consume el fuego aquellas mentiras, y las cenizas de ellas quedaron. Creo que me buscas, creo que deliras. Sigue la senda por donde quedamos. Las caras, complacido mi compadre. Gracias, vamos a estar ahí con las complacencias a la gente. Agüita. Es todo, compadre. Saludos a Andrea Benavides, dice, la dueña de mi suerte. Híjole, esa no me la sé yo, compadre. Ni yo. La dueña de mi suerte, no has escuchado, es la que dice, la dueña de mi suerte, güey, dice. O es la misma de mis sueños, no. La dueña de mi suerte, güey. ¿Cómo? Chale, ya se me fue. Saludos, gracias por tu donación. Ahorita te la voy a tararear mínimo porque hizo su donación. Es del Team Rosa, del Team Rojo. Muchas gracias a la banda del team Rojo. A la banda del Team Rojo, complacencia en corto, así rápido. Mira, te la cambio por... Te la cambio por Niña Bonita, ¿cómo ves? Es que esa canción se la dedico a mi niña.
No sé si me está escuchando. Yo creo que sí me va a estar escuchando, mi niña. A lo mejor sí. A lo mejor sí me está escuchando y la verdad se la voy a cantar. Vamos a estar complaciendo a toda la banda, así que déjense caer. A toda la banda de Team Rojo lo vamos a estar complaciendo. Saludos, Andrea Benavides. Ojos expresivos, carita sonriente, mirada agradable, por eso aquí tienes lo que me pediste, y que me inspirará una canción linda que llegará al alma. Por eso me tiene de ti enamorado. Yo componía alegre, pero ahora romántico. Y que nos inspire al verte linda, con esos huequitos en tus mejillas, con esos deseos que sean míos y que se acompañe entre caricias. Te añoro tenerte entre mis brazos. A quien no le gusta tu sonrisa de niña bonita, de mujer bonita. Esther Graciela, te mando un beso, hija hermosa. Saludos a Gustavo Reséndiz. Saludos, compadre. Gracias por tu donación, hijo. Saludos especiales a la gente de las donaciones. Y que nos inspire al verte linda, con esos huequitos en tus mejillas, con esos deseos que sean míos, y que se acompañe entre caricias. Y que nos inspire con tus manos, te añoro tenerte entre mis brazos. A quien no le gusta tu sonrisa de niña bonita, de mujer bonita. ¡Ay, no más, compadre! Gracias a la gente por sus donaciones. Gustavo Reséndiz, gracias, compadre. Prende la vela, Cristian. Primera vez que te veo en vivo. Un abrazo, hijo. Saludos también, Marisol Torres. Un abrazo, Marisol. Gracias por su donación. Hija hermosa, te mando un beso. La noche fue corta, no pudo ser larga, pero eso no importa, te veré mañana. Bonita, te lleve conmigo pa' toda la vida. Cuanto yo quisiera tenerte a mi lado, dame una esperanza que me he enamorado. Me tienes loquito desde el día que mis ojos vieron tu que sentía con solo mirarte. Ya tenía, sabes que mis horas son escasas, que poco me encuentro aquí en el baño, pero me llevaré tu sonrisa de niña bonita, de mujer bonita. La ra ra y la ra ra, la ra y ra, la ra. Y que nos inspire al verte linda, con esos huequitos en tus mejillas, con esos deseos que sean míos y que se acompañe entre caricias. Y que nos inspire con tus manos, que añoro tenerte entre mis brazos. A quien no
de niña bonita. De mujer bonita. Ay, no más tambor. Compadre, me están pidiendo una bien cara. Gracias, gracias por su donación. Dios los bendiga bastante, de todo corazón. Muchas gracias. Oye, me están pidiendo la del glu glu, güey. ¿Te acuerdas, compadre? Yo lloré por ti cuando te fuiste tú. Mira, déjame acuerdo de la dueña de mi suerte. No hay que humillar a nadie. No me acuerdo quién canta la dueña. No hay que humillar a nadie. Compadre, pediste una bien cara, hijo, Pero voy a complacer porque a la gente le gustó bastante ese tema. Es un tema caro solo para conocedores. La neta sí es para conocedores. Pero escúchala si no la has escuchado. La verdad, es un tema de primera, compadre. Gracias a la banda que hace su donación. ¿La empiezo yo, compadre? Ahí le va, compadre. Con mucho cariño para todos ustedes. Ayúdenme a compartir, raza. Ayúdenme a compartir. Paseadita, la damos paseadita igual. Ay, no hay que humillar a nadie en la primera entrada. Ganar y restregarle la derrota en la cara no trae nada bueno, eso te lo aseguro, porque al final nos vemos y hay el golpe más duro. Sí, yo sé que tú querías demostrarme a mí de que yo sin tu amor no iba a ser feliz, pero te equivocaste. Quizás nunca pensaste de que un amor tan bueno me iba a conseguir. Yo lloré por ti cuando te fuiste tú y cogí una botella y glu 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 glu. Yo lloré esa vez cuando te fuiste tú y cogí una botella y glu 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 glu. Y yo no sé por qué tú un día volviste buscando luz. Sorprendido te pregunté, tú aquí qué haces, dime qué fue. Tú no eras la que te ibas y no ibas a volver. Tú no eras que no volvías porque estás aquí otra vez. Yo lloré por ti cuando te fuiste tú y cogí una botella y glu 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 glu. Yo no sé por qué tú un día volviste buscando luz. Sorprendido te pregunté, tú aquí qué haces, dime qué fue. Tú no eras la que te ibas y no ibas a volver. Tú no eras que no volvías porque estás aquí otra vez. Yo lloré por ti cuando te fuiste tú y cogí una botella y glu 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 glu. Esta estrofa va como más restregadita. Hoy no más. Thank you.
Ay, tú te sentías ganado y hasta me dominaste. Me estabas castigando y me subestimaste. Pero llegó el combate y allí sentiste el peso. Hoy buscas un empate, yo creo que ya no hay tiempo, sí. Yo sé que tú querías mortificarme a mí, tirando a la basura lo que hice por ti. Y en eso fracasaste, quizás nunca pensaste de que un amor tan bueno me iba a conseguir. Yo lloré por ti cuando te fuiste tú, y cogí una botella y glu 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 glu. Yo lloré esa vez cuando te fuiste tú, y cogí una botella y glu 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 glu. Víctor Molina, gracias por tu donación, hijo. El Guacamole, gracias, compadre, por tu donación. Gracias a toda la banda que hace sus donaciones. El Glu Glu Glu, compadre, es una canción que me han estado pidiendo bastante. A ver si la grabamos, hijo. ¿Hace cuánto que aventamos ahí? Ya tiene rato. Que salió esa vez. Salió improvisada. Ahorita tiene casi como 40 mil reproducciones, compadre. En YouTube. La verdad, esa canción me la han pedido bastante. Vamos a ver si la grabamos, ¿ok? Vamos a grabarla. Vamos a grabarla, a ver si Silvestre Dango no la manda a tumbar. No creo. Yo grabé Lejanía, güey. Y Lejanía me la mandaron a tumbar. En mi canal de YouTube. No me dio permiso. Y pues bueno, ¿qué le puedo decir al señor Lisandro Mesa? O sea, pues si él es el que la hizo, pues qué bueno, güey. Es un tema, güey, pero ¿la cantamos o qué? A ver si no nos la mandan a tumbar otra vez, ¿no? ¿Cómo ves a toda mi gente? Ahorita vas a ver a toda la banda del Team Rojo. Vas a ver que se va a dejar con esta rola, compadre. Ahorita va a llegar uno con el Team Rojo, güey. La neta, es una cara, compadre. ¿A poco te la tumbaron? Sí, compadre, chécale, mi canal no está. Está en otro canal, hijo. Un canal pirata que anda pirata, por ahí, hijo. Su piratota. Hombre, me caga, güey. Pero bueno, bueno. ¿Y a ese no se la tumbaron? No. Es que te soy honesto, yo no puedo poner en riesgo mi canal, ¿me entiendes? Sí. Entonces, si el señor Lisandro Mesa me lo manda a ¿Pero sería a él o sería el compositor? No, pues el compositor, no sé. La verdad sí. No sé quién la registró, pero el que la tiene registrada dijo, nomás la van a escuchar conmigo. Y dijo, pues bueno, pero pues nos vamos a Spotify. Y en Spotify tengo chingo de reproducciones con Lejanía. Entonces, en Instagram y todo, güey. Lejanía fue la canción que más me ha dado, güey. Lejanía y Prendan la Vela, güey, es la canción que más me ha dejado, bendito sea Dios. Y pues aquí estamos con todo menos con miedo, compadre. Tocando la cumbia. Saludos especiales a toda la gente de la Ciudad de México. A toda la banda, dice Volver de los Inquietos. ¿Cuál otra, compadre? Vamos a estar complaciendo luego. ¿Cuál otra? Dice, ¿cuál más? Dice, ay hombre, olvidarla es imposible. Oye, puras caras, compadre. ¿Cuál más están pidiendo? Ya llegó un vato pidiendo el glu glu glu, compadre, acabas de llegar. La creciente, compadre, un grande nubarrón se alza en el cielo. Ya se aproxima una fuerte tormenta. Híjole, Los Inquietos, dice Las Razones del Amor. Saludos, Alex Herrera, gracias, compadre. Gracias a la banda por sus donaciones. Oye, me están pidiendo Los Caminos de la Vida. Esa es cara, güey. Esa es cara. El que salga con una donación roja al chile, ¿no? Se la aviento. Con una roja... Me voy con Los Caminos de la Vida. Vámonos con Lejanía, compadre. Y así, compadre, complaciendo a toda la gente que está en Estados Unidos, que siempre apoya para este lado, compadre. Un abrazo, chico de bendiciones. Como extraño mi sábado metida en la cordillera, esperando que llegue la hora de regresar a mi tierra. En el valle de la pena estoy metido, lejanía que me tiene entristecido. En mi pecho florece una cumbia de la nostalgia, como una lágrima que se escapa. Cumbia del alma, cumbia que madruga sobre el recuerdo con insistencia que me desgarra.
Ay, qué tristeza que me da, me da, me da la lejanía y me da. Ay, qué tristeza que me da estar tan lejos de la tierra mía. Saludos a Daniel Medrano. No hagas spam, Daniel, no hagas spam. Gracias, compadre. Gracias a la raza que hace las donaciones, compadre. Dios los bendiga. Ayúdenme a compartir, raza. Ayúdenme a compartir. Ayúdenme a compartir, compadre. Dios los bendiga. Gracias a todos. Vamos a estar complaciendo, hijo. Luego, luego, compadre. ¿Cuál van a querer? A ver. Mira, aquí hay un vato que anda haciendo spam con este chiste. Cántale de por tus pujidos nos cacharon. No mames, compadre. Al chile, güey. Eres un pinche genio, güey. No, hombre, te mamaste, güey. Yo me quedé anonadado, güey. Dije, a la madre. Pero el vato está pone spam, güey. Así como que, ojalá y me lean y sea gracioso. Pero bueno, ya lo leí, compadre. Cuídense mucho. Dice, ¿qué más? Si mañana no puedo arreglar un son porque mi hijo y mi valor me haya vencido los años. Se bañó mi compadre, güey. Ya está llegando la banda cumbiambera, hijo. Prendan la vela. ¿Cuál otra están pidiendo? Puedo arreglar. Si mañana no puedo arreglar un son porque mi hijo y mi valor vaya vencido los años. Si mañana no puedo arreglar un son porque mi hijo y mi valor vaya vencido los años. Tan solo quedan versos del compositor, ni la pena ni el dolor, ni la pena ni el pasado. Tan solo quedan versos del compositor, ni las penas ni el dolor, vaya vencido los años. Horas de tristeza, de soledad y los días que no quietas de dolor y agonía. Los años de tristeza, las horas y los días, daría noches inquietas de dolor y agonía. ¡Celso Piña hasta el cielo, hijo! ¡Híjole! ¡No, hombre! Ya están llegando los vallenatos, compadre. Ya están llegando los del antaño.
¿Cuál anda? Luego, compadre. Luego, el de la donación, complacencia en corto, el de la donación. ¿Te la sabes esa, hijo? ¿Cuál? La de si mañana, güey. Más o menos. ¿Aventamos? Vamos a aventarla, compadre. Vamos a aventarla toda para Celso Piña hasta el cielo, compadre. El maestro. Yo te hago segunda voz ahí de repente. Entonces, no, compadre. Esa rola es un rolón. ¿Cómo te llamas, güey, el que la pidió, güey? Nelson Velázquez. Luego, compadre, la banda de las donaciones les voy a estar complaciendo en corto. Como en las cantinas. Vamos a estar como en las cantinas, compadre. Así va a ver. ¿Qué recuerdos? Sí, va. ¿Qué? 20 pesos. Kiri, el Kiri. Sí. ¡Vámonos, compadre! ¡Celso Piña! ¡Hasta el cielo, hijo! ¡Hoy nomás, hijo! De los grandes de Monterrey, el Cerro de la Campana para todo el mundo. Si mañana no puedo arreglar un son porque mi fe y mi valor haya vencido los años. Si mañana no puedo arreglar un son porque mi fe y mi valor hayan vencido los años. Tan solo quedan versos del compositor, de las penas y el dolor, y las penas ya han pasado. Tan solo quedan versos del compositor, de las penas y el dolor, y las penas ya han pasado. Los años de tristeza, las noches y los días, daría noches inquietas de dolor y agonía. Los años de tristeza, las horas y los días, daría noches inquietas de dolor y agonía. ¡Ay, no mames eso! A toda la gente que está en los Estados Unidos, un saludo especial, compadre. A todos los que están caguameando con este en vivo. A la gente que comparte también, Dios los bendiga. La gente que dona, les agradezco. Tengo época de ser la mariposa que visitó los jardines y el corazón de las damas. Tengo época de ser la mariposa que visitó los jardines y el corazón de las damas. Pero más tarde al jardinero no le importa que yo quede en el jardín como planta deshojada. Pero más tarde al jardinero no le importa que yo quede en el jardín como planta deshojada. Azotada del viento, azotada del sol, será mi pensamiento lo mismo que un caracol. Azotada del viento, azotada del sol, será mi pensamiento lo mismo que un caracol. ¡Ay, no más, compadre! Tengo época de ser la mariposa que visitó los jardines y el corazón de las damas. Tengo época de ser la mariposa que visitó los jardines y el corazón de las damas. Pero más tarde al jardinero no le importa que yo quede en el jardín como planta deshojada. Pero más tarde al jardinero no le importa que yo quede en el jardín como planta deshojada. Agobiada del viento, azotada del sol, será mi pensamiento lo mismo que un caracol. Junior Pérez. Azotada del viento, agobiada del sol, será mi pensamiento lo mismo que un caracol. Compadre Junior Pérez, un saludo, carnal. Ay, no más, compadre. Oye, complaciendo a toda la banda que nos están pidiendo. Nos están pidiendo los caminos de la vida, hijo. Vámonos, compadre. Suéltale de una vez. Saludos a la gente que hace sus donaciones. Dios los bendiga, compadre. De todo corazón les mando un abrazo. Todas mis bendiciones por el apoyo a este canal. Los caminos de la vida no son como yo pensaba, como los imaginaba, no son como yo creía. Los caminos de la vida son muy difícil de andarlos, difícil de caminarlos, yo no encuentro la salida. Yo pensaba que la vida era distinta cuando estaba pequeñito, yo creía que las cosas eran fácil como ayer. Que mi viejecita buena se esmeraba por darme todo lo que
necesitaba. Yo me doy cuenta que tan fácil no es, porque mi viejita ya está cansada de trabajar pa' mi hermano y pa' mí. Y ahora con gusto me toca ayudarla, y por mi vieja lucharé hasta el fin. Por ella lucharé hasta que me muera, y por ella no me quiero morir. Tampoco que se me muera mi viejo, pero qué va si el destino es así. Los caminos de la vida no son como yo pensaba, como los imaginaba, no son como yo creía. Los caminos de la vida son muy difíciles de andarlos, difícil de caminarlo, yo no encuentro la salida. Compadre, saludos especiales. La gente de los Estados Unidos, hoy nomás este tema, hijo. La vida, por eso te pido a ti, mi Dios del cielo, para que me guíes al camino correcto, para mi viejita linda compensar, para que olvides el mal de sufrimientos y que sepas todo el tormento que para criarnos tuvo que pasar. Viejita linda, tienes que entenderme, tú ya no sufres, todo va a cambiar. Yo sufro mucho, madrecita, al verte necesitada y no te puedo dar. A veces lloro al sentirme impotente, son tantas cosas que te quiero dar. Y voy a luchar incansablemente, porque tú no mereces sufrir más. Los caminos de la vida no son como yo pensaba, como los imaginaba, no son como yo creía. Los caminos de la vida son como yo andarlo, difícil de caminarlo, yo no encuentro la salida. Andrea Benavides, gracias por tu donación, obsesión. Claro que la vamos a complacer porque pues, nos está haciendo una donación grande. Dios te bendiga, Andrea, te mando un beso. A Junior Pérez, gracias por tu donación, Junior. Complaciendo esa banda, compadre. La banda que siempre está pensando. Vamos con obsesión, hijo. Pero en ese tono, compadre, estoy batallando mucho en ese tono, compadre. Está suavecita, compadre. A ver. Te ayudo. Antes de que la toque, porque estoy sufriendo. Mirada, qué cosa extraña tú. Va, aquí la entro. Andrea Benavides. Sí, bajas a la raíz. Sí, compadre, me estás haciendo sufrir con ese acordeón. Ya no te la pongas nunca. Ya sé, compadre, no. Marco Díaz, gracias mi Marco Díaz por tu donación, hijo. Dios te bendiga, Marco Díaz. Un abrazo, compadre. Obsesión para Andrea Benavides. Gracias por tu donación, Andrea. Te mando un beso. ¿Qué dice tu mirada? ¿Qué cosa extraña tus ojos tienen cuando miro tu foto? Una rara obsesión me detiene. Dios mío, tú quieres.
bendiciones. Hiciste médicos para todos los daños, pero ¿por qué no creaste uno que pueda curar un mal de amores? Yo quisiera que la tierra girara al revés para hacerme pequeño y volver a nacer. No tener que volver a extrañarte, ni en mi fotografía mirarte en vivo, ni llevarte contigo en mi pecho como si fueras parte de mí. Es para que sepan, Barranquilla, ciudad de cantores, de vallenatos y de acordeones, y que adornan sus calles, y decirle que le deseo que sea feliz, que la última canción que compongo, que no creo volver a enamorarme, pero dime cómo hiciste, negra, para olvidarte de mí. Andrea Benavides, un beso. La gente me critica porque ahora ya no soy caguamero por tu partida, negra. Siento más frío y muero en silencio. Cuida bien mi retoño porque tú sabes que yo lo quiero. Dios mío, dame fuerzas pa' continuar con este canto. Recuerdo el mes de octubre, tu cumpleaños. Te juro que trato y no he podido buscar el remedio para olvidarlo. Yo quisiera que la tierra girara al revés para hacerme pequeño y volver a nacer, y no tener que volver a extrañarte, ni en mi fotografía mirarte, ni llevarte fundido en mi pecho como si fueras parte de mí. Barranquilla, ciudad de cantores, de vallenatos y de acordeones, y que adornan sus calles, y decirle que le deseo que sea feliz, que es la última canción que compongo, que no creo volver a enamorarme, pero dime cómo hiciste, negra, pa' olvidarte de mí. René Delgado, gracias a René Delgado por su donación. Dios te bendiga, mi René. Claro que sí, un saludo, compadre. Oye, hijo. Andas bien rifado, hijo. Sí, va. ¿Por qué, compadre? No te había oído cantar esas canciones. ¿Nunca? ¿Te estoy enamorando? Puede ser. Mira, al carajo esta transmisión, güey. Córtale, vámonos. Sí. Vámonos. ¿A cuál hotel quieres ir? Yo invito. Mira, aquí la mujer eres tú. Ah, te apures. No, no es cierto. Saludos especiales a toda la gente que se conecta, que está aquí, que nos ayuda a compartir. Me da risa que llegan vatos y, por ejemplo, dice mi compadre, los caminos de la vida, llegaste tarde, hijo. Ya. Llegaste tarde, ya la tocamos, compadre. Ya fue. Dice, no puedo quitarme las espinas, compadre. Amarillo, azul y rojo. Cómo me encanta a mí ese cumbia, compadre. Amarillo, azul y rojo, de Barranquilla llegó. Híjole, me están pidiendo también. ¿Cuál otro me pidieron? No podré quitarte las espinas. Eso no se llama así, ¿no? Sí, así se llama. No pude quitarte las espinas. ¿Cómo empieza, compadre? Se me ha muerto el corazón. Se me ha muerto el corazón en esta vez. Espérame, déjame saco la letra, compadre. No me vas a matar con el acordeón, compadre, ¿verdad? ¿Eh?
me ayudan, compadre, porque esa hijo es su madre. Va a salir ahorita el gallo Claudio, va a salir 2-3, compadre. La neta de esa canción está... Se me ha muerto el corazón en esta vez. Sabía que me mataría esta ilusión. Por quererte volver bueno, ser dueño de mil penas, me enamoré y fue mi error. Ahora pago por amarte, el pecado de adorarte, y me deja este dolor. Y en el viento me dejas un suspiro en mi silencio. Me gritas que estoy muriendo por dentro. Confiesas que eres tú mi gran amor. Mi gran amor, qué tristeza. Flor, no podré quitarte las espinas. Yo mismo he cultivado mis heridas. Yo mismo me declaré perdedor al quererte cambiar. Pero tú solo juegas con el amor. Cuando no debí entregarme, me entregué sin condición. Fui tan solo un iluso que a su vida se entregó. He perdido la batalla que pensaba que saldría vencedor. Y en todos los rincones de mí me está guardada. ¿Cómo olvidarme que existes tú? Te aburriste de tenerme, ya te fastidia adorarme. Y ahora me entregas preso en el dolor y en el viento. Me dejas un suspiro en mi silencio. Me gritas que estoy muriendo por dentro. Me gritas que eres tú mi gran amor. Mi gran amor, qué tristeza. Flor, no podré quitarte las espinas. Yo mismo he cultivado mis heridas. Yo mismo me declaré perdedor al quererte cambiar. Pero tú solo juegas con el amor. Pero tú solo juegas con el amor. Ya andas produciendo, güey. O sea, ¿seguías tú? No, ya. Ah, ok. No, sí seguía yo, pero no, no te preocupes. Compare, suéltala, compadre. No. Suéltala si la traes. No, porque aquí no me la sé. ¡Te rescaté, hijo! Sí. Sí la vi venir, pero aplauso para el... la neta, compadre, me voy a atrever a decir esto. El mejor acordeonero de Monterrey. Así, güey. En vallenato. Sí. En vallenato, la neta, mi compa es la mejor. Gracias, compadre, gracias. Sé que hay mejores, pero gracias. Para ti yo soy el mejor. Sí, compadre. Exactamente. Sí. O sea, ¿qué vas a decir si Cristian Mesa dice que eres el mejor? ¿Qué vas a decir tú? No, compadre, la neta está súper rifado. Los comentarios de la gente, la verdad, saben que es cierto. Ay, prendan la vela, la cumbia empezó. Mira cómo baila el compadre, llegó. Dice Brian Escobedo, compadre, no hagas spam, hijo. Amarillo, azul y rojo, ya lo leímos. No hagas spam, hijo. Te mando un saludo, compadre. Dice, vámonos, la vela. Sí, ¿dónde la guacharaca? Traigo la guacharaca, compadre. Déjame la traigo, ¿dónde? Ahí está, ¿no? Ahí hay una. Espérenme. Hola. Ah, viene aquel hombre para acá. Vamos a meterle más producción. Vamos a meterle más producción a la transmisión. Completamente en vivo desde Monterrey, Nuevo León, para todos ustedes. Ahí viene, ahí viene. Desde las instalaciones de... Los Sound Music. Los Sound Music. Sigan la página de Los Sound Music. Váyanse a YouTube, compadre, que son los que hacen posible este evento. Los Sound Music. Chequen. Y hay un grave error. No hay peineta. ¿Cómo le hago, compadre? No hay. Te voy a salvar la vida, güey. Traigo una arriba de la camioneta, güey. No chingues, compadre. Te la traigo. Platica con la gente, güey. Sí, hijo. Ahorita vamos a tocar la vela, sí, compadre, para toda la gente. Y esta la vamos a tocar como a usted le gusta, porque sí. Porque usted nos está viendo, porque usted nos ayuda a compartir, porque usted nos ayuda a donar. Dios los bendiga. Déjame agarrar la cordial, compadre. Dale, dale. ¿Cuál es la de la? ¿Cuál es la de la, compadre? Porque voy a... Creo que es aquella. Aquella. Esa mera. La gente ahí en los comentarios, compadre. ¿Cuál está pidiendo? Está pidiendo la cumbia jeje. Ah, muy bien. Vamos a ver si... Pero es que a mí me gusta leer. Mira, saludos bien especiales a Eduardo A. Quintero. Gracias por tu donación, hijo. Dios te bendiga, compadre. Gracias, compadre. Bueno, ma.
Oye, esta me la estaban pidiendo también. Nacho Lozano, el ingeniero original. Los Ángeles, California, y hasta Ciudad de México. Esa es la de la vela, la va a tocar mi compadre porque para eso lo traje. Oíste que estiraste todo el acordeón, se me figuró que te iba a pasar como un camarada que se le salió el fuelle. Como el video del vato que saca y lo, se le va, güey. Gracias a la banda que hace sus donaciones, Dios los bendiga bastante. Saludos, saludos cordiales. Casi sacando el pecho palomo. Es que el micrófono está arriba, güey. Sí. Por eso le hacías. Así sacando un chicharrón así, güey. El pezoncillo en el micrófono, a ver si canta el pezón. Vámonos con la vela, compadre. Porque la neta me la están pidiendo. Y con la vela, güey, empiezan a caer las donaciones. Pero con Tokio, China, Japón y Hong Kong, hijo. No, hombre, este mero, compadre. Usted no se agüite. Aquí hacemos magia, compadre, con ese cumbión. Cuéntala, compadre, la vela para todos. Complaciendo a la gente, gracias por sus donaciones. Dios los bendiga. Saludos cordiales a mi compadre, el Rix,
El Risk. Gracias, compadre, por tu donación, hijo. Un abrazo especial. Vámonos, compadre. Haciendo toda la gente que nos estuvo pidiendo la de la vela. Es una cumbia que, cómo ha estado, compadre. Vámonos con una más, compadre. Con la última, ya porque ya nos tenemos que despedir, gracias a la gente que siempre está. ¿Con cuál nos vamos, compadre? Una carita. Tierra Mala. Tierra Mala, compadre. La neta, por favor, tócame esa, compadre. Por favor, esa, güey. Dame un pinche cuchilla. Dame una cuchilla porque voy a hacer lonches. Déjame tomo a agua, güey, porque... No hay pedo, tú dale, no hay pedo. Loco. Oye, compadre, Tierra Mala. Eso. Beso tras beso. Gracias a Oscar Daniel. Gracias, compadre, por tu donación, hijo. No hagas spam, compadre, así los leo. Gracias, Oscar Daniel. De Barranquilla llegó
Híjole, déjame le doy un traguito al agua, compadre. Pero, espérame, compadre. Chinga madre. Ah, no, sí hay agua. Gracias a la gente. Síganme en Instagram como el Cristian Mesa en Instagram. Esa, dame esa pinche canción, compadre, por favor. Cada que la escucho se me pa. Nah, no se me para. Padre Santo. ¡Ay, no más, hijo! ¿Para qué desear tus besos si tus labios no quieren? ¿Por qué soñar un amor donde no existe en ti? ¿Por qué fijar la esperanza en algo que ya ha muerto? Y al final de la ilusión no hay un día que no sea gris. Y sí, siempre se brillas de amor informales de niño. La cuide con ilusión rodeándolas de cariño. Y alguien siembra una pasión que acabó lo bonito. Pero recogí dolor porque nacieron espinos. Y sí, quise cultivar un amor y me he quedado solo. Creo que sembré en tierra mala o no supe sembrar. Pero creo que sembré bien, Dios me lo enseñó todo. Entonces eres tierra mala porque no nació en ti. El amor que yo soñé nunca floreció en ti. El amor que yo soñé nunca floreció en ti, el amor. Y muy solo me quedé. Brenda Sánchez, te mando un beso, Brenda Sánchez. Gracias, hija. Te mando un beso, Brenda. Que fingir un amor que no sentías. No tenías necesidad de aparentar que me amabas. Si me hubieras explicado, te hubiera entendido. Pero más duro me dio al saber que te casabas. Y sí, nunca pensé que tuvieras un corazón de piedra, donde la semilla nace pero no echa raíces. Crece solo de apariencia y luego se marchita. Por eso no resultó haber sembrado en tu vida. Sí, sí, quise cultivar un amor y me he quedado solo. Creo que sembré en tierra mala, no supe sembrar. Pero creo que sembré bien, Dios me lo enseñó todo. Entonces eres tierra mala porque no nació en ti. El amor que yo soñé nunca floreció en ti. El amor que yo soñé nunca floreció en ti, el amor. Y muy solo me quedé. ¡Gracias!
muchas gracias a todos por estar al pendiente, hijos. Ayúdenme a compartir, suscríbanse a la página, dale like, compadre, y activa la campanita para que no te pierdas todo el contenido que hacemos en este canal. Sigue la página de Lawson Music, compadre, para que veas más contenido de este, contenido de calidad. Lawson Music, ve y suscríbete, compadre, a la página. Lawson Music, que son los que hacen posible este evento, los patrocinadores oficiales de Cristian Mesa. A la banda de Élite Grabados, que son los que nos hacen posible este canal también. Si tú quieres grabar un vaso o algo, un Yeti, Élite Grabado es tu mejor opción. Gracias a todos, Dios me los bendiga. Esto es Cristian Mesa con la banda de Factor Vallenato. Despídete, compadre. Un saludito ahí para todos, nos vemos próximamente aquí con mi compadre Cristian Mesa con más Paseo Vallenato y cumbia colombiana para todos ustedes. Esto es la música Factor Vallenato y Cristian Mesa, compadre. Échale, libre y loca, 73 hermosa, gracias por tu donación, cuídate mucho, hija, gracias a todos, Dios me los bendiga, ánimo, raza.